أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Eh? Kajatu? He, mani tun hiɗa wakkili few. Si ko nii yaari kay mum, Yalla ɓeydu gonɗaa janngude kon sabu. Ko honɗun waɗi? Ko honɗun waɗi? Hay. Ko honɗun waɗi? Jannge ko woni on tindinde ko naa yo min ko Kajatu mo woni haalande. Jannge ɓay Alla waɗi o tindini on haa fayda on fuɗɗike waawde continue. Mi juula, mi jannga haa mi maaya. Ɗum Isa nani, mi juula en tant que musulman. A doit juulde, a doit janngude. Mi sikki Isa faami. Tan yini ko jooni wonɗon anndude ɗum ɗon, ɓay hari ɗum fof, hari mi ronku yiide hay ɗon fijira ɗum ɗo. Ko min ko Kajatu mo woni haalande de, wonaa onon mo woni haalande. Ɓay onon itti mi ara ɗo mi meeɗaa yiide hiɗon jogitoo deftere. Ko hannde goo mo woni yiide ɗo hiɗon jogitoo deftere. Kajatu non miɗo anndi, yo Allaahu lanɗo on ɓeydan mo ni, ɓeydan mo ɓuri ni. Sabu himo gollude few. Balli Alla addunoo mo ka galle ɗo. Ɗum ɗo miɗo yiide nafa mum moƴƴa. Sabu hari mi ronku yiide fes. E ano kono watta? Ano kono watta? Nangi laawol ma yahe ɗo ga. Jannge ɗum onon. Jannge. Yahe. Ko ɗum min yo janngo tun jooni onon ko janngoton kon. Awa, wala kawa mai. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mi juula. Mi ngal ɓe woni? Mawɓe? Ko yawi mo juula min, waktu o feƴƴay woni. Mawɓe, ko onon jooɗi e sajada juulugol ka galle ɗo? Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Duuɓi jelu? Duuɓi tati hiɗen jommindiri, mi meeɗaa yi'ude ɗo weƴƴiti sajada jooɗi. Mawɓe, habbinaa. Est-ce que ɓe nawna? Ene. Ko honno waɗi? Moodi. Mawɓe, on nawna? Hay mi lannaade kaɓe woni julde ɗon. Ay gara gara ma on. Immi juula fi Allah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E tagaaɗo no sanza. Ene hara ɓe mawɓe a nawna. Bimbi mi naɓay on ko hôpital. Onon hiɗo nawni. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah nan o sanza ni la moodi am. Adama. Naam. Andi ko yiɗaa ɗo. Kala ko yiɗaa sanze. Sanze le. No sanzude awa. Yo Allah ɓeydu sansugol ngol, sanza. Allahumma amin ya Rabbi. Ɓura ni. Voilà. Andi julɗo be julɗo, no doit wattanorde yila diina mun kan. Mi weltanike gore jango, bimbe kikiɗe mo jokki men ŋur, ŋur, men sanzu. En mbawo gorejo mo Allah no waɗi baraji e o. Jooni non haray ko laawol sanzu ngol wona. E, wakkile no haro yittake ngol ɗo laawol nani. Accu noon ni, addoy deftere nde jannge. O jannanooma, haray Fatiha on ɗiggi. Hawɗo moƴƴi non. Si tu es intéressé de compte YouTube, l'ouverture du compte, appelle ces numéros. Si ɗa faala compte YouTube udditaneɗa, hara heɓa mbuuɗi ka YouTube an kadi, walla ko gérnama compte ma on, noddu ɗe numéro je ɗo, himo mari WhatsApp, on waaway humpondirde.